Hidipi Monchom Teron arat thurbak pen rong atovarpi kachesalokpon. Pini Phre niphai throksi arni Borjan constituency keparlo Monchom Teron arong kacheleng atovarpi lake Hidipi pen kahelo 5 kilometer an do. Labangso arong lake ningkan pharo isi ta pini arni an ke sose tanglo. Bonsita pini arni an sitame haladak arat atum tovar keme chelangdun longlelang. Bangso atovarpi kapasolokji aphan Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta aphong aphong lo choningridunlo puta hadak arat atum birta nangpale. Arvi janglo pulote gari chelang un-e, keso ke-un-e, chepon ta peja-e pen kachibu pensi chepon nangkok titi puta rat atum keduk kesung birta nangpale. Lapen non MAC kilik aphrang tovar mesen chehelatdun longle pulote madu aparty ta camping mate vote kerek aphan vang longle pusi rong asar Kangbura Teron pen nangpachinipon. Manja pen Indrajit Teron, Karbi Daily News.